Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík, 9 mac, 2024. Aijja aigílam boi onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Arkanor mazé 17 wán toón asé dé híntun 11 wán toón foijjonto ehón Mogór kobzar mazé ógiyé goi. Iyóntu kessú din age onoráre guzori guzori hoilám, aññí nize hoiyí, aró añár báiyain zedún nius goréde asé, iín beggúne hoiyé, Arkanor mazé Mogé hókumot bógarár, héen hoiyé. Zendilla hoiyé héndilla, hétara 10cán loti toónor mazé ehón Mogé hókumot bógaráiye. Hókumot bógaráiye dé héçe Ruáingga ókkolóre óde óde ítara hamot lodde héndilla daházar, añára Ruáingga ókkoló tarár hamor mazé góler. Ó mor Ruáingga zati ókkol, hámaka taráttu gola foribóu. Tará nogóli nofaríbou. Arkanor mazé zodi kiyé tákedde óile hámaka tarár fúañti saat diya foribóu ela, ar honó zu nái. Mari mari zodi kiyé nogóler héen hoilé mari mari lizar, dóri dóri lizar, endilla gorír héen hoilé hámaka tarár fúañti yar Ruáingga ókkolóttu saat diya forer. Ehónor mazé sosiyal midiyar mazé zedún añár Ruáingga zati báiyain nius goródde, hóbor hoódde, dhoilla bodhoilla asó. Ehónor mazé onorá zetará fúnode asó, onorá saiyó, hóbor muthé Mog bagir hóbor hoóite accíba né añára. Kiyá? Tarár hóbor fúa foredde hálot beggín tarágin soledde Arkanor mazé. Maillé tará marer, fiça háile tará fiça hár, estáme lekíle tará lekér, bídiyo lamaile tará lamar, Mog bagi ókkolé. Tóile añárattún muthé tarár babote hotá hoibar tógiyé goi. Tóile aziya onorár muúntun hotá hoiyúm de aññí, añár Ruáingga zedún tonzim ókkol asé, iín loiyóre. Añárattún giyói de fóoru din, iyóntun 2 din age ísab goijjí de, nouwá tonzim asé. Nouwá tonzim, fottí tonzim Arkan azad goríbolla uiththé héen hoi fottí tonzimor agottún noóile e asé, noóile ar asé, noóile Ruáingga, noóile Arkan. Tóile etará zodi ke beggíne Arkan azad goríbolla, Islam basaibólla zodi ke boinne de óile tonzim ókkol, hoóñtte tará dec azad goríbo de ar hattú dec loibo de. Yián zedún añár Ruáingga tonzim ókkol asé, iínor hañsé sual. Ó mor Ruáingga zati ókkol, Arkanor mazé zennán 17 wán toón asé héen hoóir, 17 wán toónottú ehón 10cán toónor mazé tará hókumot bógoré, kessú din zai baade tará Mongdur mazé hókumot bógoré báñkor. Mongdur mazé ekkada Haindá farar gáñthi híyan zetedin loiya nóiyo, etedin foijjonto Mongdur mazé tará hókumot azadi báfe bógoré nofaríbou. Tará zai zaiyóre mare de hála, tará hókumot bógoré sistem goijjíl. Héçe iyóntu kessú din age militari bom mariyóre sede bedere gorí diyé hísabe, tará yala Mongdur mazé hókumot bógoraite dhorar. Tóile Arkan de ehón bec issá Mogór átor mazé ógiyé goi. Onorá añára mukkurottú hoóidde loiyum buli, tuñí hoói faro añára Arkan nofaiyúm de ittar, aññí nize hoói fari añára Arkan nofaiyúm de ittar. Zetará añár Ruáingga zatir bútottu juan ókkolé hátiyar dóijje, iínoré kessú hotá hoitó mone hoódde añáttun, mor báiyain, tuáñra dec hárai felaiyó. Tuáñra ze hátiyar dóijjila, ze training diyó, ze militari training diyó onorá, iín zodi ke tuáñra Arkan azad gorí baade tuáñra decór mazé militari boni zodi ke hókumot goittá buli hondilla moza faita de híyan, tuáñra moza hárai felaiyó. Tuáñra ar decítta boni nofaríba. Añár Ruáingga zatiye añára bicí bosór, bicí din acá goijjílam, añár Ruáingga zatiye Arkanoré azad goríbou, Arkanor mazé añára zai tákiyum, añárar maa boin baf báiyain beggín zedún decór baáre bútore asé, beggún óde óde agoddúl gorí decór mazé bosobas goríyum. Eén ekkán añára báfa sinta goijjílam dilor mazé. Kintu dahá zadde muúmikká zai, añárar acá yián borbad giyói, añárar acá yián bilkúl fura noóibou. Háñ, óde óde age zendilla 1984-ottú lóti, 82-ottú lóti, zendilla gorí añára Ruáingaré tará refuji hísabe iyayi hísabe Arkanor mazé raikkíl, héndilla Mogé rakíbo. Tóile Arkanor bútottun kessú báiyainde kúcir sáte hóbor hoór. Añár hañsé duwá báiye hoiyé kúcir sáte. Uggúa bái Ratídhongor, uggúa bái Aikkafor. Tará hoitó saádde Arkan cánti óigiyoi, tuáñra zendilla Arkanoré ocánti buli tháaror, héndilla ehón añárar héçe ocánti nái. E hókumot bógara de héçe añáráre aza-azi lal kaád nodilé yó, zeén niki necinati nodilé yó, añáráre solafira cúbida gorí diyé. Arkanor bútoror duwá báiye añáre hoódde, añáráre Arkanor mazé solafira cúbida gorí diyé, añáráttu yala mani dhor nolage. Añárar héçe hókumot bógaraye Mogé, tará nemre asé, óde bout zendilla age accíl, militari kanunor mazé zendilla accíl, exactly ek dhoilla gorí tará hókumot bógaraye. Añáráttu age militari kanunor mazé zeddúr dhor lagitó, ehón Mogor kanunor mazé aiyóre añáráttu héddúr dhor nolage. Kiyá? Ehónor mazé Mog bagi ókkol añárar farat aiyér, añára tarár héçe zar, tará añáráttu manúic lor, añára loi tará loi alag alag uggúa óigiyoi, ze thaimor mazé tará larái goijjíl, hé thaimor mazé añárar kessú manúic luksán óile yó, añáráttu yala gar hocé hocé goler. Kiyá? Añáráre yala tará loitto soitto cúbida mutafek der. Ó mor Ruáingga báiyain, zeéndin decór bútore asé, tará yá cántit fori zargói. E hotá iín onoráre aññí hoóidde, ze tará tonzim gorér, ítaráre hoóidde aijja aññí hotágin. Yá Arkanor bútore zeéndin añár maa boin baf báiyain asé, iín cántit fori zargói. Muúmikká kessú din, 1 bosór, 2 bosór muúmikká zai, aró cántit fori zaibói. Kiyá? Tará fottí gór haindíya hókumotor mazé manúic tíyaibóu, Mog bagir mazé. Arkan Armi hoiyóre nam diyóre, zalem hínor fúañti. Arkanor bútore táka forer en goilé hámaká tarár fúañti sáñte diya foredde. Tóile yá fottí gór haindíya, gór haindíya tará Mog bagir mazé militari tákibou. Fottí gór haindíya, gór haindíya manúic ókkol hókumot tákibou. Tará Mog loiyóre, zeéndin bútore Ruáingga asé, iín loi uggúa ói zaibói. Baade Bangladecór mazé añcthowa tonzim asé, Arkanor mazé uggúa asé. Nuwá tonzim iín. Dórfora, dórfora mori zaigói faribá de tuáñra, tuáñra dec loi faribá né? Tuáñra zendilla zandoiya moroiya óiba, ehónor mazé, muúmikká thaimor mazé 1 bosór 2 bosór baade zeéndin Ruáingga ókkol héndilla Mog bagi Arkan Armir mazé nam dibou, golibou, training dibou, etará héndilla zandoiya noóibo. Hédin tuáñra zeéndin Ruáingga Mog bagir mazé golibou, hétarar sokór mazé uddúa tuáñra terrorist boni zaibagói, bagi boni zaibagói. Aññí aijja kessú hotá hoóidde onoráre, endilla gorí onoráttu amól gorí fúna foribóu. Aññí manúic gura óileyo, aññí endilla hodún hotá hoóir aijja, iín tuáñra lekí raikkó, bire bire share gorí honókkanor mazé download gorí raikkó. Ek din házot aibóu añár hotá iín. Zedin tuáñra beggún ettefak ódde dhak diri elaiya, ó mor Ruáingga zati ókkol ettefak ói zogói, nouwa doccúa añárar tonzim ókkol asé de beggún ógoi, Arkanot zai larái gorógoi, añáráttu dec laibóu. Añára tuáñrare modot gorí así, hotá loi fari, thiañ loi fari, lekí fari, duniyaré hoói fari, zehóno rasta loi añára tuáñrare modot goijjúm. Yala hoóidde aññí onoráre. Tóile muúmikká 1 bosór, 2 bosór thaim zaite hotá híyan añáráttu hoibálla rasta notákibou. Kiyá? Tuáñra zendilla zandoiya moroiya, Arkanottú hodún átiyar dóri uçíbo diba, iíno héndilla zandoiya moroiya. Buzí loiyó hotá. Zeéndin ehón Ruáinggar torfóttun, Arkanor musúlman hoiyóre zeéndin hamot loór Moge, hétararé honó fura Arkan sólibolla, hétara Buddhist zati híinoré Mogoré hókumot goríbolla lodde noó. Exact, tuáñra Ruáinggare, tuáñra musúlmanoré tuáñra hókumot goríba de. Añáráttu tuáñraré soñi gorá noforé fán, añáráttu tuáñraré fara diya noforé fán, hétalla tuáñrattú añáráttu manúic luwa zadde. Añára Arkanor mazé sóuwa háñttuwa koum así, háñttuwa koum fúañti táki, fottí koumottú manúic loidde, ze koumoré hé koume sólibolla. Iín Mogor torfóttu hoódde. Tóile Hétararé hénkkoi zettó manúic loór, tará de ya beggún pujari ói zaibói, beggún hátiyar óla zaibói. Fottí gór haindíya age añár Ruáingga zati ókkol bekuf accíl. Hókumotor dhahailé ódde nozaitó. Hókumotor loiyum hénkkole dhoraitó, héçe kuñcca há foré, córur gusto há foré. Aññí bicí gura táite fúnnilam. Héndilla milithérir mazé ebbar e 2003 salor mazé Ruáinggar torfóttu kessú manúic loibó hoil. Onorá zetará añár bidiyó fúnor, onorá fúnit faro hotá yían. 2003 or mazé, yar age de añára Ruáinggare dóngco gorí de félaiye. 2003 or mazé ebbar milithérir mazé manúic loibó hoil añára Ruáinggar torfóttun. Tóile híya 2003 or mazé tuáñr manúic loibó hoiye héçe dase, yar age age hodún bóle añára Ruáinggattú milithéri accíl. Hétara dase beraté beraté aitó de, hétara kiáñra há, kuñcca há, córur gusto há, taráttu dase basá no táke. Milithérir mazé ham goillé kessú basí no faribó. Toi híyar age dase manúic ín aitó de dhoilla bodhoilla hái de deikké hísabe yar manúic zahále no za. Milithérir mazé héçe zaile hoóde manúic hosor ói zagói, córur gusto há, kuñrur gusto há, bilar gusto há, kuñcca há, kiáñra há, héçe kiyólla hoóde milithérir mazé kiyólla gulibó. Híin onoráre hoóidde 2003 or hotá. 2003 or mazé don añár Ruáingga zati ibáre tará hókumotor mazé kessú manúic loibó hoil. Hétara hon plan loi hoil, eddúr añáttu zana nái, aññí kúb cóñço kiyólla. Tóile híyala añár Ruáingga zati bekuf accíl de ítalla no golo de. Ya córur gusto no hoiyó, uin há foror héen hoilé don añár Ruáingga zati fottí zon foti foti milithéri ói zaibói. Arkan ze honó dhaái loggói, milithéri loileyó milithéri ói zaibói, Moge Arkan Armi loileyó itarar milithéri ói zaibói. Kiyá? Ze zar baforé kuñúre dóijje te dheñi dekíle de dhora héen no hoó. Añárar bafdadar mazé duk fai dhorai aiccí, añáráttu yala uñciyar ói giyói. Yala ze honó hókumotor mazé zodi ki añára bazi farir héen hoilé fottí zon foti foti bazibó. Tóile aññí iín hotá hoilám de, 2 bosór muúmikká loi zaiyóre. Iín 2 bosór muúmikká óibo de. Ehón 2024, 2024, 2025 bade 26 ot zaite zaite añár Ruáingga Arkanor bútore 6 lakottú 7 lak asé de, héntun 2 lak milithéri mazé zaibói. Milithéri ói zaibói. Tóile ar añár Ruáingga baár decór mazé mujahéd kúla hál mili 1 lak furai no faribó. Arkanor bútore 6 lak asé de, héntu 2 lak milithéri ói zaibói aññí hoiddé. Ar baár kúle zedún mujahéd asé, beggún mili 1 lak furai no faribó. Tuáñra hítaralla faribá? Mog loi no hoiyó, Mog armi loi de no faribá de no faribá. Zenne Ruáingga átiyar dóribo, hétaralla tuáñra no faribá. Tóile cómot tákite, cómot asé, tuáñrare hoilám de ehón, aññí iín hotá iín 2 bosór muúmikká loi zai baade hoiyí de, 2026 or hotá hoiyí de. Zodi ki tuáñra 2024 ibár bútore ar 3 mac asé, e 3 mac ibár bútore zodi ki tuáñra úñciyar óiyore nizor koumolla, nizor decólla, nizor zatilla kessú ham gorí no faro héen hoilé, ar tuáñrattú gorá no foribó. Tuáñrar acá fura koume no goríbo. Aññí hoiddé, tuáñra Ruáingga zedún hátiyar dóijjo de dhái asé, nouwa doccúa, iínor acá bosór ibá furai gilé goi, 2024 furai gilé goi, ar honíkkaye tuáñrar acá no goríbo. Acá goré de hétara bekuf óibo. Tuáñra 2024 furai gilé goi ar decólla kessú ham gorí no faribá. Tuáñra zodi ki 1 lak zailé don, 1 lake ham no dibó ar Ruáingga zenne Arkanor bútore hátiyar dórer. Iín aijja aññí hotá aijja kar dhoilla hotá hoóir. Fottí din Arkanor hóbor, mujahéd ókkolor hóbor hoói onorár muúntun. Aijja añár hóbor kiyólla ar dhoilla ói giyé goi. Aijja uggúa báiyor loi aññí aikká hom mazé bicí hotún hotá hoiyí. Héntun failám de hotá iín, Arkan Moge hókumot gorédde, muúmikká zai goríbo de, zendilla manúic lor, hétara Arkanottú zendilla musúlmanor fuain ókkol tarár hamor mazé golar, tarár training der, átiyar der. Muúmikká 2-4 bosór zate, 2 bosór zate hondilla óibo de yían báiye añáre buzái de. Kiyólla báiye añáre sáf gorí siné, aññí uggúa sóiyi Ruáingga, aññí uggúa sóiyi ARSA supporter. Aññí ARSA re 2012 ttu fúnileyó, aññí 2016 lóti aññí ARSA re support gorí, aijja foijjonto aññí ARSA re support gorí. Tóile añáre bái híbaye ARSA supporter de siné hísabe añáre bái híballa age lóti zugazug accílam. Yá bái híbaye añáre hoódde de bái, ARSA ye de dec loibo hoóila tuáñra barbar fottí fottí hóbor hoó. Zedún mujahid ókkol asé, kene kene ARSA loi uggúa giyé buli hoó, zedún tonzim uggúa giyé buli hoó. Yáde Arkan endilla sistem ói zargói, Arkanor mazé de yala Moge hókumot buá gorar. Arkanor mazé de yala musolman beci issá de héçe golér goi juan fuan beggín. Nogoríle bolazuri golar, kessú kúci ói golér, betonolla golér, ar kessú bolazuri golar, ar kessú gairot gorí golér. Endilla gorí gorí de beggún de ítara Mog armi ói zargói. Ruáingar zinnín mujahid ókkol, tonzim ókkol asé, ítara de honó ítarar samot lari nofaribó. Zedún aiyé hedún moribó de. Kiyá? Iín zendilla moroiya, uúne héndilla moroiya. Iín zendilla maroiya, uúne héndilla maroiya. Iíne Ruáinga, iíne Ruáinga. Te ó báiyain, hítara maribó de hókumot boiyóre, ítara maribó de sur gorí. Eén óile bái híbar hotá loi aijja onoráre añáttun hotá lain gorí ar oinno dhoilla lain loi aijja hotá hoó foredde báiyain. Ó mor Ruáinga zati ókkol. Bái híbar hotáre aññí rekód nogorí de, añáttu atikká onoráre fúna zaibo, bái híba bicí rikuwes goijjé, nofúnaibolla. E hotá añár abas bar gorí nofúnaiyó. Añára ehón bicí cántir mazé así, zodi ke zaga yián loiyóre añár abas loiyóre thenrani óren goilé, añáráre amot ocánti goríbo. Héngori tará dhorar, hás gorí aññí honíkkáre duk dito nosai. Añálla buli ar zonor duk ók, yián aññí nosai. Mor Ruáinga báiyain, aijjó thaim asé. Bái híbaye hoódde zadde, ódde 2 bosór muúmikká zaiyóre, muúmikká 2 bosór ma hondilla óibo de yián hoiyé de. Thaim asé, yala, zedún tonzim goródde asó, zodi ke tuáñra sóiyi dec basaibólla, Ruáinga zatilla ham goríbolla tuáñra zodi ke hátiyar dóijje de óile, lami zogói, larái gorógoi. Zedún pablik asó Bangladecór refuji kemor mazé óite, ar Arkanor gúnor nam dóra no, Arkanor gún tuáñrar hañsé ar no milibó. Arkanor gún gom rasta dóijje yala. Hétara Arkanor gún Mog bagir fúañti fully ful sáñt no óite, añár hotá óilde, Bangladecóttun 1 lak juan fuain toiyar ó. Tuáñra honó tonzimor namó nodiyó, honó tonzim loiyóre uggúa noóiyo. Tuáñra no ARSA, no RSO, no ARA, honó tonzimor nam noloi, 1 lak fuain tuáñra neeli Arkanot gológoi. Arkanot zai ham gorógoi. Eçé tuáñra tonzimor nam noloibá de, nodibá de háñsa, tuáñrattú óde óde Allar modot loi ARSA sáaijjo lowa foribó. ARSA zennó Arakan Rohingya Salvation Army Arkanor bútore asé, étarattún alhamdulillah añára zana motafek taráttu kessú mal zoma óiye, hátiyar. Tóile añár Ruáingga zati 20,000, 50,000, 1 lak zaile óddon, tará héndilla becar hom tuáñrare hátiyar modot gorí faribó. Tuáñrattú mone nohór deri, tuáñrattú ARSA re gom nolagér deri, tuáñra tará loi uggúa noóiyo. Kintu uggúa noóileyo taráttu mal loiyóre ham goró. Thaim asé aijjó. Thaim aijjó furai no zagói. Aijjó thaim barí ói giyói de. Tuáñra Bangladecór kemottún juan ókkol, ó mor Ruáingga báiyain, zindigi tuáñra kemot félai dibolla surot ói giyé goi. Tuáñra zindigi e refuji kemor mazé furaibar rasta ói giyé goi. Eén óile tuáñra zindigi kemot félanottú aró Arkanot zai moronnán bout beci betor. Ekkada 10 atta, 8 atta góror mazé dui femili, bafe fua, bamma, fua bou, beggín tákodde, tuáñrattú córom nola? Bammar muúntu fuattú bouwor fuañti táka forer, zor fuaye zamar fuañti táker, bammar muúntun. Ére añára Ruáingga hondilla izzot accíl, aijja hondilla bezzit ói giyé goi. Ó mor Ruáingga zati ókkol, maincé uggúa añárar hotá bosón hoó de, córomottú aró moron bála. Tuáñra héçe héndilla duk gorí tákattú aró, tuáñra 1 lak manúic zodi ki Arkanot zaiyóre larái goillé goi, 10,000 cóhid óiba de. Aró 90,000-e guñça 14 lak, guñça 70 lak beggún aza-azi gorí Arkanor bútore zai cántir sáte táki faribá. Tóile aññí aijja onoráre e hotágun information hísabe, ekkán bus hísabe, ekkán biyasana hísabe dilam de. Onoráttu zodi ki añár hotáre gom laiggé en hoilé, onorá zargaré te báfiyéri, duniyar maze zonoré zone buzáibar nái, nizoré nize aññí gom ói zaiyum boi, aññí insán ói zaiyum boi en hoi báfiyéri gom ói zonnán betor. En óile onorá beggún ettefakor sáte biyasana gorí, naraye tokbir, Allahu Akbar hoói zendilla Arkanottú óróra dáiyegói Bangladecór mazé, héndilla óróra ellakánik fuain Arkanot zaiyóre ham gorógoi. 1 bosór nolaibóu, 2 mac nolaibóu, 1 macor bútore Arkan azad ói zaibói. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Añár hotáre eddúror mazé fúrai dilam. Hás gorí mor Rohingya zati ókkol, mor hotáttu honókkan búl ói tákile maf gorí diyó. Añár bídiyo sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.